Ce robononis, fruts! O soi tal ocean, ce biel! Cemût soio rivade? Ben, cun Maman o pues rivâ dapardut. Oh, Mari Sante! Un scuâl! Oh, une copasse di mâr! E un dolfin! Chestis bestis no lis vevi mai viodudis. Ma sigûr, parcè che in Friûl no lis vin. Oh, miôr se o torni indaûr. Un scuâl! Oh, joi. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Oh, un messaç intune butilie. Me vêso mandade voaltris, fruts? Viodìn ce che al è scrit. Mandi Daria, o soi Adele di Perteade. Nus contistu alc sui oceans che a son su la tiere? Graciis e Maman. Mandi Adele. Mi pâr propit che o sin intal puest just par rispuinditi. Anìn a scuvierzi insiemi i oceans. Fruts, viodêso chest mapemont? Dut ce che al è celest al rapresente dute la aghe che e je intal mont. Ce che nol è celest al rapresente la tiare, e duncje i continents: Europe, Afriche, Americhis, Asie e Australie. Anìn insiemi a scuvierzi cuâi che a son i oceans. I oceans intal mont a son cinc: l'ocean Artic, l'ocean Antartic, l'ocean Indian, l'ocean Pacific e l'ocean Atlantic. L'ocean plui grant al è l'ocean Pacific, che al bagne lis cuestis de Asie, des Americhis e de Oceanie. Pensait che intal ocean Pacific e je la part plui profonde che e cjape il non di Fuesse des Marianis. L'ocean Atlantic al è il secont ocean plui grant di dut il mont. Al bagne lis cuestis de Americhe, de Europe e de Afriche. Pensait che la prime nâf a vapôr che lu à traviersât e je partide tai Stâts Unîts par rivâ fin in Ingletiere tal 1838. Cheste nâf a vapôr si clamave Savannah. E l'ocean Indian? Induvinait! Sigûr, al è il tierç ocean plui grant dal mont. Al bagne lis cuestis de Afriche, dal Medi Orient, de Asie meridionâl e de Australie. Pensait che al è l'ocean plui cjalt di ducj i oceans dal mont. L'ocean Artic si cjate ator dal Pol Nord e al è il mancul profont di ducj. La plui part dal Ocean Artic e je fate di glace. Il cuint ocean al è l'Antartic. Si cjate inte part meridionâl dal planete e al va de cueste antartiche fin al Ocean Atlantic, al Ocean Pacific e al Ocean Indian. In pratiche al fâs un zîr ator ator di dute la Tiere. E alì la temperadure e je une vore basse. Ce frêt! Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu o mandait un WhatsApp al numar 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Provait a contâ trops pes che a son tal ocean. O vês 10 seconts. Pronts? Vie! I pes a son 19. E cumò, trops pes ros sono? Provait a contâju in 5 seconts. Pronts? Vie! A son siet pes ros. E chei zai, trops sono? O vês 5 seconts. Pronts? Vie! I pes zai a son siet. Brâfs! Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e vûl cognossi dut e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte! Ce matucele che e je Bete! Spiete che le clami. Pront? Mandi Bete! O soi Daria! O ai let sul gjornâl la notizie bombe! Tu sês stade intun sotmarin ae discuvierte de vite sot dai oceans. Ma ce bule che tu sês! Sì, Daria. O ai vinçût un biliet par podê fâ un viaç dentri tal ocean suntun sotmarin, parcè che jo o soi Bete e a mi nissun me pete. E dentri tal ocean jo o voi drete. Salmons, tons, crustacis, pes spade. Chescj a son i pes che jo o ai cjatât dentri tal Ocean Pacific. E tal Ocean Atlantic vivino lis stessis bestiis che tu âs cjatât tal Ocean Pacific? Tal Ocean Atlantic o ai cjatât i trichecs, il ton ros e il scual blanc. Dal scuâl blanc o ai cjapade une pôre, ma une pôre! Oh, di bon che o jeri dentri dal sotmarin. E tal Ocean Artic e Antartic? Tal Ocean Artic o ai viodude la rene. No, ma cence Barbe Nadâl. Ah, tal Ocean Antartic o ai viodût il pinguin imperadôr cuntune biele corone tal cjâf. E po dopo, tal Ocean Indian? E tal Ocean Indian mi soi fate cuatri ridadis. Sigûr, parcè che o ai viodût il pes pampagal. E po dopo il pes paiaç. Oh, ce ridadis! Il pes agnul e il pes pavee. Ben, visimi la prossime volte. Mi plasarès cetant vignî cun te. Sigûr, parcè che tal sotmarin a Daria e Bete, a lôr nissun je pete. Mandi, mandi, Bete. Daria. Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Une gnot al museu. A jerin cuasi lis 7 di sere e aromai il Museu Furlan di Storie Naturâl al stave par tirâ jù la sierande. Un zovin vistît di neri si presentà li de jentrade e al domandà al custodi se al podeve tornâ dentri di corse a viodi se il so orloi al jere sbrissât fûr di cualchi bande. Va ben, bon, jentre, ma fra 10 minûts tu âs di jessi fûr di chi. Il zovin lu ringracià e al tacà a scrusignâ a lunc e a larc, une par une, dutis lis salis. Il vuardian, intant, al tirà jù la sierande a trê cuarts e al scomençà a sierâ la casse. Passâts 10 minûts e no viodint tornâ il zovin, al lè a cirîlu. Al passà stanzie par stanzie, ma nol rivà a cjatâlu. Dopo rivât te ultime sale, però, al viodè che la puarte di sigurece che e dave su la place e jere vierte. Ma cjale tu la zoventût di vuê, no à plui creance, al barbotà. Dit chest, al sierà la puarte, al distudà dutis lis lûs e al sierà il museu. Il zovin però al veve fat dome fente di jessî e si jere platât tai servizis. Infin al jere dome lui tal museu e al podeve meti in vore cence fastidis il so plan: robâ un dai esemplârs plui rârs dal mont di scarabut. Lât fûr dai servizis a pas fofs, al lè viers la sale numar 5, chê che e tignive la plui grande colezion di insets di dut il paîs. Jentrât te stanzie a jerin doi scjalins piçui. Al zovin i sbrissà il pît suntun di chei e pataponf! Al colà par tiere e al cjapà une biele bote tal cjâf. Intant, in chês altris salis, Vêso sintût ancje voaltris ce repeton? e disè la bolp. Sigûr, anìn a viodi ce che al è sucedût, al sugjerì l'ors, e cussì a faserin. Rivâts sul puest, a vioderin il zovin cjapât a incidi il veri dal satûl. Cjalait li, ce raze di macaco! Al pense di podê puartâ vie pacific il nestri amì cence che nissun i disi nuie, al comentà il lôf in mût sarcastic. La bolp alore a fasè di mot ai zupets e lôr a clamarin i grisons. Intun baticei la sale numar 5 e jere plene di besteutis che a criçavin. A pene che ju viodè, il zovin al molà jù ducj i imprescj e al tacà a cori plui che al podeve viers la stanzie numar 4. Al rivà juste a sierâ la puarte daûr di se e a tirâ flât prime di inacuarzisi che i mûrs, tor ator, a jerin ducj sfodrâts di paveis di gnot. Nol ve timp nancje di berlâ che a jerin za dutis intor di lui. Al cirì di parâsi miôr che al podeve e a fuarce di dai al rivà ae sale numar 3. Maledetis paveis, no ti lassin mighe, eh, al disè. Nol rivà adore a finî di fevelâ che denant di se al jere il gredei plui grant che si fos mai viodût. 400 pîts a jerin deventâts bocognons e si jerin fats sù un cun chel altri. Ma alore le vês propit cun me, si lagnà il frutat. Al provà a fâsi strade cirint di disberdeâ lis bestis, ma nuie ce fâ. Si poià par disperazion suntun di lôr e si inacuarzè che a jerin come astics, alore al pensà ben di saltâ parsore di ognidun, fintremai che al sarès rivât di chê altre bande de stanzie. E cussì al fasè. Al jentrà te sale numar 2 e dut al jere cuiet. Oh, tâs, tâs, che le àn capide, dissal il zovin. Ma il biel, come che si dîs, al veve ancjemò di rivâ. La puarte daûr di se si sierà a clâf. Lis lûs a tacarin a cimiâ e lis cassis des mumiis a tacarin a vierzisi e a sierâsi a timp, come se a fossin tambûrs. Alore ducj i vues dai dinosaurs a mudarin in scheletruts umans e un par volte, a timp cu lis cassis, a lerin a cenglâ il disgraciât e a tacarin a balâ ator ator di lui. Chel, si pues crodi, al jere deventât blanc come un linzûl e plen di fufe. Nol veve plui surtide e al tacà a preâ: «Pietât, lassaitmi lâ vie!» Di fûr, intant, il soreli al jere jevât e il custodi al rivà puntuâl aes 8 par vierzi il museu. Nancje rivât, al sintì dut un bruntulament che al vignive de sale numar 2. Al corè svelt sul puest e al cjatà il zovin de sere prime par tiere, mieç indurmidît, che al murmuiave: «Lait vie, brutis besteatis, molaimi!» Il custodi alore al lè tal stanzin, al cjapà sù un seglot plen di aghe frede e splash! Lu disvuedà intor de muse dal zovin che si sveà di bot. Par fortune al jere stât dome un brut sium. Fruts, cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cun Stele, Ghiti e i lôr amîs? Us spietin ancje su www.ghiti.it, intun mont di zûcs, leturis e videos. Lis balenis in mont. Cocal, ma tu lis viodistu mai lis balenis? Sigûr, tal mieç dal mâr. Jo lis ai viodudis ancje in mont. No sta dî bausiis, no son balenis in mont. Ma a jerin pardabon grandononis. Sêstu sigure di no vê doprât il binocul? Il cjant des balenis. Lis balenis a son une vore bielis, creaturis grandononis, ma ancje tant nininis. Mi plasarès fevelâ la lôr lenghe. Al sarès biel, ma lôr a son timidutis cui oms. E tu, rivistu a fevelâur? No, ma ogni tant o cjanti cun lôr. Ce maravee! Ah, ce trancuilitât tes aghis dal Ocean Pacific. Duar, duar. E je la juste atmosfere par podê polsâ in pâs. E o vin viazât avonde e tu tal meretis. Lu savevi! L'odôr di salmon ti à sveât. Tu âs propite un nâs espert di pes, tu, eh? Maman, fruts! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.